Хамӑрӑн ятпа Шупашкарта фермер продукцийӗн фестивалӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Енри тата кӳршӗ регионсенчи 60 ытла хуҫалӑха пӗрлештерчӗ вӑл. Фермер хуҫалӑхӗсен пӗтӗм ҫӗршыври фестивалӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртет. Ӑна пуҫарса яраканӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ. Фестивале Чӑваш, Мари республикисенчен, Чӗмпӗр тата Чулхула облаҫӗсенчен фермерсем ҫитнӗ. Николай Потапов Етӗрне районӗнчи Тури Ачак ялӗнче пурӑнать. Вӑл 1993 ҫултанпа Чӑваш Енри тӗрлӗ ӳсен-тӑрантан чей пуххисем хатӗрлет. 33 тӗслӗ курӑкпа эпир уже патентовать турӑмӑр. 77 тӗслӗ курӑк илсем, вӗсем уже хӑватлӑрах ӗнтӗ. Ҫынсем пурне те илме тӑрӑшаҫҫӗ. Чей ӗҫсессӗн эпир сывӑрах пулма тӑрӑшатпӑр, сывӑрах пулатпӑр та тесе шутлатӑп. Куславкка районӗнчи Василий Семенов фермера республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Хуҫалӑхне вӑл 1999 ҫултах йӗркеленӗ. Нумай пулмасть Василий Семенов фермер шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Унта вӑл сыр тума вӗреннӗ. Фестиваль хӑнисем ҫак ҫимӗҫе пахалама пултарчӗҫ. Эпир халь тӑватпӑр академический сыр вӑл адыгейскин чи чечен, чи тутлӑ сыр тесе шутлатӑп. Вӑл ҫакӑ вӑл. Унсӑр пуҫне эпир тӑватпӑр халуми. Ӑна ӑшалама пулать. Барбекю ҫинче шашлык тунӑ пек гриль ҫине тума пулать. Ҫатма ҫине тума пулать. Вӑл питӗ тутлӑ, ҫусӑрах ӑшаланать. Питӗ ӑшӑ сыр калас килнӗ ман. Мӗншӗн пӗтӗм тӑвансене, юлташсене сӑйлама пултаратӑн. Фермерсен ӗҫӗ-хӗлӗпе регион ертӳҫи Олег Николаев та паллашрӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен фермерсен продукцийӗ питӗ паха пӗрремӗшӗнчен. Тепӗр енчен питӗ самаях та анлӑ тӗрлӗ енлӗ продукци тума пултараҫҫӗ пирӗн фермерсем. Ҫакӑн пек ҫынсене пӗр ҫӗре пухни ман шутпа питӗ питӗ кирлӗ, питӗ усӑллӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пыни, калас пулать, эпир кӑҫал Россельхозбанкпа пӗрле фермерсен шкулне ирттернӗ хыҫҫӑн уйӑх ытла иртнӗ кӑна, анчах та куратпӑр ӗнтӗ, ҫакӑнта паян ҫӗнӗ тӗрлӗ енлӗ продукци те пур. Сӗт-ҫу, сыр, кӑлпассипе шӑрттан, ҫӗршырлипе ытти пахча ҫимӗҫ, сентресем тулӑх та пуян. Фестиваль паян вӗҫленет. Фермерсем туса илекен продукципе речниксен тӳремӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.